nga mga kasangkayan, gusto nira nga kumita hira hin kapawa. Kay ano, nag-uukoy hira dida han box, han posporo, han matchbox. Pag-aabri han posporo, nakita hira kapawa, nasiring, "Ah." Pagsisirado han posporo, kasisidman na liwat an ira inaabtan. Niyan inihipalito han pag-abri han posporo, aksidente nga nahulog. Ha kahulog niya, nakita niya an iba-iba ngay-an nira nga gamit. An una, kintahar hipalito, ngan hin kinkadihan niya bakbak an nakapurot. Nahimo hiya nga toothpick. Sumiring hipalito, "Aw, amo ngay-an iton amon gamit." An pagkasunod liwat, nakita ni Palito an ikaduha nira nga gamit. Kinbutangan hin gapas, ngan kinkadiha talinga. Kinimo nga pangatuli. Sumiring hi Palito, "Aw, may-ada ngay-an kami gamit." An ikatulo nga gamit, kinpurot hin usa nga sangkay ni Palito, ngan sumiring hi Palito, "Wow!" Kay kumita hiya hin kapawa. Kinkit-an hiya han tag-iya han posporo, ginbalik hi Palito ha surudlan. Iya kinyaknan an iya mga sangkay, an iya mga kaupod didto ha posporo. Sangkay, sangkay. An aton maiha nga ginhihingyap han aton kinabuhi, an aton ginbibiniling han aton kinabuhi, adi man la ngay-an ha aton. An aton gusto nga kapawa nga gusto naton makita, nga ginhihingyap ta tikang katikang, adi man ngay-an ha aton. Kay an posporo, amo an nagtitikang han pagpalaga. Di ba? Pagdagkot, posporo. Sugad gihap kamo hiton. Sometimes in our lives, kinkikita ta it iba nga mas mapawa hiya. We compare ourselves to others. Diri kita maaram nga it kapawa adi la ngay-an ha aton. Nga naghuhulat la iton hiya hin usa nga spark para pumawa ngan aton liwat igdagkot ngadto ha iba. So, I hope yana it pag-uli niyo ngadto hit iyo mga balay, hit iyo mga pamilya. And I really, really, really pray nga you will sincerely, iyo gud iton karawton, labi na it aton mga lalaki. Iyo gud iton, huon nga dad-on iton niyo nga panugod nga magin kapawa kita hit aton mga pamilya. Labi na an mga babayi, nga iyo kapawa gihapon mai-share niyo ngadto han iba. Amen?